3, 2, 1. Into yakhona wonke umuntu angeke umbathi ungakayimbathi. Nangakayimbathi vele siyahawukela ukuthi imali umuntu lo. Nyathelo. Into zakhona vele zenziwa nje ngabo December so uthola Siyajayiva. Siyasela. Hayi. Nyanya. ya kusenzana emenyeni. Siyagida. Ubereka kiwo. Mhathi omkhulu iKwekwezi FM. Into yakhona ne awuyiboni ngamehlo kodwa na ke ihliziyo iyakunqoba. Kula ngikhona nje. Ya. Kula ngikhona nje ithando. Ya. La ngikhona sebathandweni. Badere le njengivele utshisa khulu so. Sihlala ngaphansi kwayo. Sihlale kube mnandi Kaso. 3. Kaso. Iyamila. Gadanga emkhanyweni uzwe amandla iKwekwezi FM Izinto zimoto yo ikuphethe butshelela kukhanya ba